สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับนี่คือ Right Now ใบวันพดทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้นะครับและสำหรับวันนี้สิ่งที่เราต้องติดตามกันนะครับก็คือการเลือกตั้งในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งตามกำหนดก็คือวันที่5พฤศจิกายน2567นี้นะครับก็คือสัปดาห์หน้าซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าโอ้โหโค้งสุดท้ายเนี่ยคู่ขี้สูสีกันมากๆเลยนะครับแล้วแต่ละนโยบายของผู้สมัครทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับทั้งคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็คุณแคม a ลาแฮร์ริสเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างแน่นอน นะครับทั้งในมุมของตัวเศรษฐกิจโลกนะทั้งในมุมของตัว flow นะแล้วก็นโยบายของเฟดต่างๆก็อาจจะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เราต้องเรียนเชิญทางด้านของอาจารย์แอนดูเนี่ยเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับคนไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางด้วยนะครับนะฮะวันนี้อาจารย์อยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าอาจารย์แอนดูก็ยังให้เวลากับพวกเรานะครับก็มาร่วมพูดคุยกันส่วนหนังสือเล่มนี้นะครับ The Traders ยังคงสามารถที่จะหาซื้อได้ในทุกช่องทางนะครับตามร้าน C1 แล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆที่ทางช่องนะครับร่วมกับทาง C1 ที่อยากจะมอบสำหรับมุมมองนะครับแล้วก็ไอเดียในการลงทุนนะครับแล้วก็ชีวิตของพี่ๆแต่ละท่านเนี่ยนะครับให้กับทุกท่านได้ไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับตอนนี้ได้พิมพ์ครั้งที่3แล้วนะครับนะฮะได้รับแจ้งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับโอเคเอาละฮะสำหรับในช่วงนี้นะครับได้รับเกียรติจากอาจารย์แอนดรูว์สต็อตส์นะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับ ส Hi วัสดีอาจารย์ครแอนดรูับว์สวัสดีครับครับผมครับนี่ we good to did see you this issue last week at the Alliance Economic Forum, something like that, right? We've been talking about the policy, the popularity, and stuff like that. But I look at the polls, a lot of polls. Trump, he seems to be like gaining more popularity. So, what's your take on that? Is he going to win this year, next week? Is it possible? Well, definitely Trump has gained popularity and he knows how to ride a wave. Like we've seen the waves related to when they're talking about, his followers being garbage as an example. My prediction, my prediction for the last year has been that if there was no that, Donald Trump would probably win. But I believe that the Democrat Party has strong control of the levers of power in America through, people that are working within the government, number one, people that are working at polling stations, where people go to vote, which are mainly Democrat. And then also control of the media is almost completely Democrat controlled. And then of course, the risks of assassinations and other things. Like the Democrats will do anything to stop Trump because they have built a narrative that he is the end of democracy. And so that's the thing that has thrown me, and the reason why I said Trump would not win, because they would pull out all the forces and everything to try to stop him. And it's getting hard to stick with that prediction because he definitely seems to be rising. But we still have some time to go. And if you've noticed this propaganda campaign about Trump being a Nazi and a fascist and having a Nazi rally in America, it's possible that could, sway some people's vote. So it's kind of up in the air. I would say I was only 30% that Trump would win previously. In other words, 70%. And my prediction is that the Democrat Party wouldn't put Harris up, that they would put up someone like Gavin Newsom from California. But instead they went with her, and I don't think it was a great, strategy, because she doesn't come across as that impressive. So, but I would say that I'm kind of 50-50 now, thinking that it's possible that Trump can ride this wave and the Democrats just can't stop him. Oh wow interesting นะครับก็จริงๆผมมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ดูอีกเวทีหนึ่งนะครับของ Alliance เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับจริงๆก็คุยในหลายมิติอยู่เหมือนกันนะครับว่าตกลงเนี่ยการเลือกตั้งทางฝั่งของอเมริกาในรอบนี้เนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนยังไงผลกระทบจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจารย์แอนดูตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดนะอยู่ที่หัวหินนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไลฟ์มานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้อาจจะเห็นบางจังหวะที่สัญญาณมันอาจจะหยุดชะงักไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังโอเคตอนนี้ยังโอเคอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวต่อนะฮะก็เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คุยกันว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ดูเหมือนว่าระยะหลังเนี่ย
นะฮะตัวโพลต่างๆเนี่ยก็จะชี้ไปทางนั้นนะครับว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์มีโอกาสที่จะชนะการเลือกตั้งนะครับซึ่งอาจารย์แอนดรูเนี่ยเคยบอกผมเหมือนกันนะครับบอกว่าถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะฮะทรัมป์เนี่ยโอกาสชนะให้แค่30%นะฮะให้แค่นั้นเองแต่ตอนนี้ขึ้นมา50-50แล้วนะครับแต่ผลที่มองว่าให้แค่30เนี่ยมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของในเชิงของการเมืองด้วยแหละครับว่าฝั่งของเดโมแครตเองเนี่ยเขาอาจจะมีอำนาจนะฮะนู่นนี่นั่นนะครับจากหลากหลายหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามจะขัดขวางอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็สิ่งที่อาจจะต้องติดตามกันนะครับว่าถ้าสมมติคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาการเมืองภายในหรือว่าซีวิลวอร์อะไรขนาดนั้นหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เดี๋ยวผมจะถามอาจารย์แอนดรูเพิ่มเติมด้วยนะครับคุณมิสเตอร์เอ็กซ์สวัสดีฮะสวัสดีคุณลุงสต็อตส์นะครับยังไม่ถึงขั้นเป็นคนลุงฮะคุณครูก็พอทีเชอร์ก็พอนะฮะคุณสุภกิจบอกสวัสดีครับคุณอีกนะคุณอัครรัตน์บอกว่าทรัมป์มาแน่นะฮะโอเคเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เองเขาเก่งเรื่องของการเกาะกระแสพอสมควรนะครับก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นข่าวเนาะนะว่าในบางช่วงนะครับโอ้โหก็รู้สึกเมื่อวานนี้จะมีใส่ชุดเป็นแคบเบจนะครับเพราะว่าถูกคุณไบเดนเนี่ยไปอ้างถึงตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับเขาก็ใส่เลยแล้วบอกใส่แบบ24ชั่วโมงเลยนะทำกันขนาดนี้นะครับแล้วก็เกาะกระแสนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการรอบสังหารใช่ไหมครับอยู่2 รอบที่เราเห็นตามข่าวกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างจะเกาะกระแสได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ so if Trump wins this election so do you think that there would be the civil war something like that is it possible to see I think that there is some possibility of that. I mean, I'm happen to be an expert in the U.S. Civil War. It happened in 1861 to 1865, and certainly right. there was same type of thing that the Southerners said that this government is a threat to our freedom, and therefore we have to break away. But the problem is, here's the problem. The prior Civil War that happened in 1861 was a geographical civil war. In other words, it was the South versus the North. But the problem here is that the Democrats live in New York and California. So they're, as a force, they're in the opposite sides of the U.S. So physically having a civil war seems very unlikely to happen. What I would say, though, is that you do have states that may try, separate states in different areas, try to say, we're going to try to be independent of the federal government. And that, I think, is possible, that we could see that after this election. And Ray Dalio, he mentioned that there would possible to see the internal conflict in the U.S., but he didn't mention about the civil war, but some kind of the conflicts between the parties, between the people and stuff like that. Yeah, I mean, I think it's very it's the worst that I've seen it in my lifetime, and so I definitely think that there's some risk there, but that's where it would be best if we could see an election that was very, very strong. I was just looking back at elections in the past, and Ronald, in recent history, Ronald Reagan basically won 97% of the states. Basically, almost every state he won. That was one of the largest landslides ever. Now, Trump is so divisive compared to Reagan. Reagan was so smooth in the way he talked and the way he communicated, but Trump is just so divisive. So it's very unlikely that Trump can have a sweeping win in that sense. But I do think if he does win, he could, get 55 to 60% of the vote, which would still be a pretty substantial amount, compared to past elections. ครับโอเคนะครับก็สำหรับความเสี่ยงนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะเฝ้าติดตามมาอยู่นะครับบอกว่ามันมีโอกาสไหมที่อาจจะถึงขั้นเกิดปัญหาภายในประเทศของเขาเนี่ยนะครับถึงขั้นเป็นสงครามกลางเมืองอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าอย่างอาจารย์ดูเองเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญนะครับในสมัยเป็นประวัติศาสตร์นะครับเรื่องของสงครามกลางเมืองในอดีตในช่วงประมาณ1860แถวๆนั้นนะครับในทางฝั่งอเมริกาแต่ว่าสถานการณ์มันอาจจะไม่เหมือนกันขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเหมือนที่คุณเรเดลโยเนี่ยได้มีการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ย
ในประเทศสหรัฐอเมริกามันอาจจะมีเขาเรียกว่า internal conflict นะครับก็คือเป็นความขัดแย้งภายในซึ่งผมคิดว่ามันก็เกิดขึ้นในหลายๆประเทศนะครับแล้วก็ถ้าเป็นการชัยชนะนะครับของสมัยหนึ่งของคุณโรนัลด์เรแกนเนี่ยนะครับอาจารย์ดูบอกว่าเขาชนะแบบแลนด์สไลด์มากๆ90กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ววิธีในการพูดวิธีในการหาเสียงปราศัยของเขาเนี่ยค่อนข้างสมูทนะครับก็จะพูดแบบนิ่มนวลอะไรต่างๆนะครับไม่ได้เป็นการแบ่งแยกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือว่าทุกคนมันก็เลยโอเคนะครับแต่ว่าสไตล์ของคุณโดนัลด์ทรัมป์อย่างที่เราเห็นนะครับดุดันมากนะครับแล้วคำพูดแต่ละอย่างเนี่ยมันจะโอ้โหแบบชวนให้แบ่งแยกนั้นก็จะมีคนที่ชอบก็จะมีคนที่ไม่ชอบนั่นก็แปลว่าโอกาสที่จะแลนด์สไลด์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งอะไรกันขึ้นมาได้อยู่เหมือนกันแต่ก็มีโอกาสที่อาจจะเห็นชัยชนะเช่น 55% 45%เป็นต้นนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ถือว่าเยอะแล้วแหละนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับว่าคำถามมีอะไรเกี่ยวข้องนะครับ so the audience are asking about the policy of each side so which one do you think that that would be good for emerging markets or Thailand Thai investors So first of all, let's just think about what's going to happen if Trump comes into office. He's going to cut taxes. So if he can bring the tax rate down to 15% for companies, that's what he's going to try to do. Now he's going to try to get rid of regulation to make businesses grow faster and accelerate, economic growth. And then he's going to use tariffs to try to get people to cooperate. Now, in Thailand's case, I don't think that Thailand has a beef with America or a problem with America in that sense. So I don't see that Thailand is going to get slapped with huge tariffs compared to countries that he would consider his enemies or companies that are trying to, as he already talked about, U.S. manufacturing moving to Mexico, and he would try to punish them. So I would say that to some extent, Thailand is safe from that. I think the harder part's going to be what's going to happen with the U.S., what's going to happen with the dollar, and what's going to happen with BRICS. I would say that that this time under Biden, I would argue, will be seen 50 or 100 years from now as the moving past the peak of the power of the U.S., that they accelerated the decline. Anthony Blinken and Joe Biden and Kamala Harris, I would argue, have done a lot to really hurt America's standing. And so Trump would bring back some of that strength. But no matter which way you look at it, they're going to face a huge fiscal problem. So that's Trump's side. And I think they're both going to face this fiscal problem. You want to translate that before I go into Harris? Yep, sure. Yep. คำถามเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับพวกนโยบายต่างๆของทั้งสองฝั่งเพราะตอนนี้เอาเข้าจริงก็ยังไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำท่านถัดไปของอเมริกาจะคือใครนะครับแต่ว่าก็เลยชวนอาจารย์ดูนะครับวิเคราะห์ทั้งสองฝั่งเลยแล้วกันนะครับถ้าเป็นฝั่งแรกคุณโดนัลด์ทรัมป์แน่นอนครับมันก็อาจไม่ใช่มัน เขาก็อาจจะเอื้อต่อทางฝั่งของนักลงทุนในบางส่วนนะครับเช่นนโยบายการลดภาษีนิติบุคคลนะครับก็จะลดลงมาแน่นอนถ้าลดลงมานะครับผลประกอบการก็คงจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ตลาดทุนเองก็คงจะตอบรับในมุมนั้นนะครับแต่ว่าก็จะมีอีกมิติหนึ่งก็คือเขาอาจจะมีการแก้ตัวบทกฎหมายต่างๆที่จะทำให้การทำธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นมันก็เอื้อนะต่อทุนนิยมนะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องติดตามกันก็คือความสัมพันธ์ระหว่างทางฝั่งของอเมริกากับหลายๆประเทศซึ่งในมุมนี้เนี่ยประเทศไทยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบเพราะเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางฝั่งของอเมริกานะครับแล้วก็ฝั่งของอเมริกาเขาไม่ได้มองว่าเราเนี่ยเป็นศัตรูนะฮะซึ่งคุณโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็อาจจะมีการพูดถึงประเด็นนะครับเช่นหลังจากที่เขาได้ลงจากตำแหน่งไปเนี่ยนะครับจะเห็นว่าหลายๆธุรกิจเองมีการย้ายฐานการผลิตนะครับจากอเมริกาไปที่เม็กซิโกซึ่งทางฝั่งของคุณทรัมป์เองถ้าเขาขึ้นมาจริงๆนะครับก็อาจจะมีการใช้กฎหมายในการลงโทษบริษัทเหล่านั้นนะครับก็จะเป็นในมิตินั้นนะฮะแล้วก็สิ่งที่เราเห็นคืออาจจะเป็นเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ในหลายๆภูมิภาคนะครับที่คุณไบเดนที่ขึ้นมาก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเขาไปในภูมิภาคไหนอย่างไรซึ่งคุณโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีโอกาสที่จะดึงนะครับพวกทหารอะไรต่างๆนะครับกลับมาที่ประเทศของเขาด้วยนะเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าในมุมเนี้ยนะฮะจะไม่ได้กระทบทางฝั่งของประเทศไทยมากเท่าไหร่
นะครับแต่อาจจะเป็นในเชิงของทางอ้อมนะครับเช่นพวกค่าเงินดอลลาร์เป็นอย่างไรเศรษฐกิจโลกเป็นอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เดี๋ยวจะต้องคุยกันต่อนี่คือฝั่งของคุณทรัมป์นะครับโอเค so please go on for Okay. Harris ครับ Yeah. So before that, I should probably say ขอโทษนะครับทุกท่านผมพูดภาษาอังกฤษนะครับวันนี้นะครับพูดภาษาไทยไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะถ้า oh เปรีย that's บเทียบกับ good อีก you are so good at speaking Thai it should be like that yes I'm still งู okay ปลาปลา so โอ้ let's นี่ดีมากแล้วครับถือว่าดีมากๆแล้วนะฮะใช่ไหมเพื่อนๆคิดว่ายังไงที่อาจารย์ดูพูดภาษาไทยถือว่าดีมากหรือยังนะครับลองพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะลองพิมพ์เข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับนะฮะ So let's talk about please Harris. Yep. So right Harris basically wants to raise taxes, and obviously every time that a politician says they want to raise taxes, they're always going to say we're not going to raise on the middle class, we're going to raise on the rich. So, but in the end, I suspect it will hit the middle class. But the point is, taxing the rich is just not going to help drive the economy for sure. Increasing taxes on the businesses of the rich and the individuals. The second thing that she's proposing is a tax on unrealized gains. This is a nightmare. So let's say you own stocks, you bought them at 100, they go up to 200, you've made a profit of 100, but you're not going to sell it. She may come in and say, no, you owe us 25% of that, let's say, now, which is going to force you to have to sell a portion of those stocks to get the cash that you need to pay that tax. It's a very impractical tax. But, I think the point is they want to try to get tax on everything if they possibly can. So it really is a lot about taxing because there's a lot of spending that Harris wants to do, in particular related to sustainability, green transition, and all of that stuff. And, my opinion on most of that stuff is that it's just a waste of taxpayer money. And unfortunately, and so I think that we'll see a lot of spending, taxes higher, but you could argue that, okay, maybe things calm down around the world and they're not so panicked, about Donald Trump as an example, and maybe things calm. But I would say it's difficult to see that because I think her policies are just not that impressive. When you listen to her and you try to understand what she's really saying that she's going to do, it's not coming across that clear. But I would argue it's higher taxes, bigger government, more spending, and the like. And it's sad to hear Donald Trump do the same thing. Republicans used to try to be small government, but they're not anymore. They're both parties are big spenders. ครับโอ้อย่างคุณแคม a ราแฮร์ริสเองเนี่ยนะครับก็จะมีนโยบายหลายอันที่ต้องจับตามองกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มภาษีนิติบุคคลซึ่งอันนี้จะตรงข้ามกับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับและแน่นอนนะครับถ้าเราไปดูไส้ในเนี่ยเขาก็จะบอกนะฮะบอกว่าในการที่เพิ่มภาษีนิติบุคคลเป็น 28% จาก 21%นะฮะเขาอาจจะมีการให้ incentive นะครับหรือว่าเป็นการลดหย่อนภาษีให้กับธุรกิจขนาดเล็กนะครับแต่เขาจะไปเก็บพวกคนรวยอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าในชีวิตความเป็นจริงเนี่ยอาจารย์ดูก็บอกว่าเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ไปกระทบกับคนที่ชนชั้นกลางอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมุมหนึ่งนะครับส่วนอีกมิติหนึ่งที่ผมเองก็เพิ่งจะได้ยินนะครับก็คือว่าทางฝั่งของคุณแคม a แฮร์ริสเองเนี่ยอาจจะมีการจัดเก็บภาษีเป็นแบบ unrealized นะครับโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากคือปกติถ้าสมมติเราขายเราได้กำไรนะแล้วก็เสียภาษีอันนั้นก็เป็นท่าที่ปกติที่เราจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับทางฝั่งของอเมริกาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้สิ่งที่อาจารย์ดูได้ชี้มาเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าต่อให้เรายังไม่ขายนะเขาอาจจะมีการจัดเก็บด้วยนั่นก็แปลว่าเราอาจจะต้องมีการขายบางส่วนเพื่อไปจ่ายภาษีนะฮะเหตุผลเนี่ยที่มันเก็บยุบยิบยับอะไรไปหมดเนี่ยเพราะว่าทางฝั่งของรัฐบาลของคุณแคม a แฮร์ริสเองเนี่ยจะใช้จ่ายเงินแบบมหาศาลมากๆแต่จะว่าไปทั้งสองรัฐบาลแหละหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นคุณโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าคุณแฮร์ริสขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะใช้จ่ายแบบเต็มเหนี่ยวนะครับเต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างอาจารย์ดูก็บอกว่าคุณแคม a แฮร์ริสพอพูดถึงนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยหลายๆตัวมันอาจจะยังไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่นะครับแต่พอดูจากนโยบายสิ่งเหล่านี้โอ้โหผมว่าก็ถ้าใช้จริงเนี่ยจุกเหมือนกันนะนักทุนไทยที่ลงทุนที่นู่นเนี่ยก็ต้องติดตามกันนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะนี่คุณวีวินบอกดีมากค่ะ
คุณติ๊กบอกพูดไทยเก่งมากเลยนะคะนะฮะคุณชยพันธ์บอกว่าดีมากนะฮะคุณนวพงศ์บอก good ครับ good นะฮะ so then question from คุณปริยันกานะฮะไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ so what will be the effect on stock market based on who wins the election So I think that the first thing is if Trump wins, the stock market should fly because people will feel like he's going to pump things up. Right. And so that's the first thing that I would argue is that we probably will have a strong stock market. I also think that the stock market will be strong because the Fed will, my prediction is the Fed will reduce rates to zero very quickly. And, or getting it to very low. And the reason is because number one, they want to try to stimulate the economy now that there's a new president. And imagine that Trump tries to put in a new Fed president as an example. But the second problem they're facing is that the interest on the debt is just extremely high now. It's going to quickly become the number one spending item of the US people's taxpayer money. And so it's just out of control. So that's not a problem when interest rates are super low, when the government can borrow at, let's say, 2% or something. But we're definitely feeling the pain, from a budget perspective. And so I think that there's not a lot of choice. At some point, they're going to reduce interest rates, and they may try to control the interest rates and keep them down and let inflation go. So there's an argument that it may not be the best time to invest in bonds, particularly in the US. We don't face those kind of problems in Thailand because we didn't have overspending and over borrowing, because we actually have a law that limits the amount of debt we can have relative to GDP, which is, I think, one of the best decisions that Thai politicians made many, many years ago. Right. But Trump policy, for example, like the trade war between US and China, so that could lead to the higher inflation, and that means that the Fed might not be able to reduce the interest rate to zero, just like you mentioned. What do you think of that? I think that Trump is often more noise than he is action. And so I feel like he's not going to he's going to use the tariffs as a threat to get countries like China to do what he wants. But in the end, he's not going to put a huge amount of tariffs on, is my opinion, is what we'll get to. But definitely tariffs will put pressure on prices, as anything that America's buying is ultimately getting quickly more expensive, almost instantly when a tariff goes in. So it is going to have inflationary pressure. But the problem is that if the Fed decides that they want to continue to fight the inflationary pressure, they're going to face another problem, and that is they're going to continue to raise the cost of the debt and in the federal government. And the result of that is eventually it will crowd out other spending, and they know that at some point there's a limit to what this is. So I think that's a secondary factor that we have to keep in mind. And that is just that the Fed is it's getting harder and harder for the Fed to increase or hold rates, high. ครับโอเคนะฮะเมื่อกี้ก็คุยกันประเด็นที่บอกว่าถ้าใครมาเนี่ยจะเป็นผลบวกนะครับต่อตลาดหุ้นนะครับก็เป็นคำถามของคุณพิยันกะไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับก็แน่นอนนะครับด้วยนโยบายทางเศรษฐกิจของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็น่าจะมีผลนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นหรือว่าในตลาดหุ้นเนี่ยก็คงจะชอบนะครับเรื่องลดภาษีนู่นนี่นั่นอันนั้นก็คงส่วนหนึ่งนะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คืออาจารย์ดูบอกว่าเฟดอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วลดแบบเร็วๆด้วยนะล่าจะเหลือศูนย์ซะด้วยซ้ำนะครับเหตุผลอย่างแรกนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจสไตล์ของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแน่นอนเขาแบบต้องกระตุ้นนะอย่างที่เราเห็นตั้งแต่สมัยที่แล้วนะครับเพราะมันคือผลงานที่เขาจะต้องมาโชว์นะครับให้กับประชาชนของเขาบอกว่านี่ไงเศรษฐกิจดีไงเขาจะเคลมได้งั้นการลดดอกเบี้ยก็จะเป็นหนึ่งในกลไกที่เขาจะมาใช้นะก็จะกดดันทางฝั่งของเฟดนะครับส่วนที่2ภาระหนี้ของทางฝั่งของอเมริกา
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับไม่ว่าจะดูในมิติไหนเนี่ยมันเยอะมากนะนั่นก็แปลว่าถ้าดอกเบี้ยมันยังคงสูงอยู่อัตราดอกเบี้ยมันยังคงสูงอยู่ภาระดอกเบี้ยที่เขาจะต้องจ่ายมันก็สูงตามไปด้วยนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำให้เชื่อว่าฝั่งของอเมริกาอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยแบบรวดเร็วเลยผมก็เลยถามเข้าไปอีกนิดนึงนะครับบอกว่าแต่ว่านโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยหลักๆนะครับที่เขาประกาศมาโดยตลอดก็คืออาจจะทำสงครามการค้ากับประเทศจีนนะครับจะตั้งกำแพงภาษี 60%รายวันไปเฮ้ยเงินเฟ้อมันอาจจะเอาไม่ลงนะถ้าเงินเฟ้อเอาไม่ลงเฟดจะลดดอกเบี้ยได้เหรออาจารย์ดูก็บอกว่าถ้าดูสไตล์ของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะเขาจะชอบเหมือนกับว่าพูดเสียงดังนะฮะมี noise นะครับทำให้ตลาดมันปั่นป่วนไปก่อนแต่ว่าแอคชั่นจริงๆเนี่ยต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพราะถ้าทำแบบนั้นจริงๆเนี่ยโอ้โหแล้วดอกเบี้ยเป็นยังไงนะฮะแล้วยังต้องเอาเงินเฟ้อลงอีกเหรออะไรเงี้ยครับก็ยังยืนยันนะครับสำหรับมุมมองนะครับว่าสุดท้ายโดนัลด์ทรัมป์มาตลาดหุ้นก็คงจะดีนะครับพุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลยนะอัตราดอกเบี้ยอาจจะลดลงนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับมีท่านไหนอย่างไรอยากจะทราบนะฮะท่านนี้ถามพูดถึงพม่าไม่เกี่ยวครับอันนี้เราพูดถึงอเมริกานะฮะโอเคทักทายทุกคนเลยนะครับโอเคso this audience is asking about the effect on the US dollar and the BRICS, of course. So what's your thought on that? So let's just talk about US dollar for a moment. I think Yep. eventually that US dollar is going to, collapse, but the question is how long can the US delay that? And I think that they can delay it for a couple more years, but eventually we're going to see serious weakness in the US dollar. They're going to delay it by basically forcing people to continue to use it. And so by doing that, they keep the demand for the dollar strong. Also, if there's uncertainty in the world, then dollar becomes a safe haven asset. So people, move their money into dollars. As far as BRICS is concerned, this BRICS was caused by the U.S., by the U.S. sanctioning everybody that they didn't like. And the end result is that those people got together and said, we're not going to put up with that. So the BRICS summit that just happened recently, I think it's pretty clear that there's probably not going to be a BRICS currency right now. What it is it's a trading platform and a Forex exchange platform that they've been working on. So there's no way that BRICS can be a substitute for the US dollar. It's never going to be. They just want to come up with ways that they can trade amongst themselves without having to go into US dollars to do it. So if China wants to buy oil from, Saudi Arabia, they're going to transact that in US dollars and they want to try to get around that. And so you can do that through bilateral deals between countries, or you can do that through using your own currency and the currency of the other country, which is what BRICS is going to use. So for right now, I don't think that there's a great substitute for the US dollar. But what I do think is that that's the type of thing that's going to cause the dollar to stay strong, because the US government has a lot of power, to use the US dollar. And so I would say that's going to stay strong, but eventually it's going to collapse because there's just way, way too much spending going on in America. And eventually that's going to crowd out through interest costs, other spending. ครับจริงๆก็จะเชื่อมจากเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้คำถามก็คือว่าแล้วผลการเลือกตั้งเนี่ยจะมีผลกระทบต่อค่าเงินดอลลาร์อะไรอย่างไรนะครับคืออาจารย์ดูเนี่ยก็พยายามไปเชื่อไม่เห็นซึ่งจริงๆอาจจะเป็นข้อดีของไทยด้วยนะครับเพราะอย่างไทยเองนะเราจะมีกฎหมายที่คุมพวกเพดานหนี้สาธารณะอะไรใช่ไหมครับแล้วก็จะทำให้ทางรัฐบาลแต่ละรัฐบาลเนี่ยต่อให้อยากจะประชานิยมก็จะมีลิมิตนะครับเพราะเรามีตัวกฎหมายตรงนี้นะครับอันนี้เชื่อมจากอันที่แล้วนะครับนอกจากนี้นะครับสิ่งที่อาจารย์ดูบอกเมื่อสักครู่นี้คือค่าเงินดอลลาร์ถ้าในระยะสั้นๆก่อนก็มีโอกาสที่แข็งค่านะครับแต่ว่าถ้าในภาพระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับยังไงสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะถึงวันล่มสลายนะครับแต่ไม่มีใครทราบหรอกว่าจะเป็นวันไหนอย่างไรนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าทางฝั่งอเมริกาโอ้โหใช้จ่ายกันแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลมากอย่างที่เราเห็นรัฐบาลแทบจะทุกรัฐบาลเนี่ยนะครับอัดฉีดนู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นถึงจุดหนึ่งนะครับมันก็อาจจะมีการอ่อนค่าของตัวค่าเงินนะครับแต่ว่าโอเคก็คือหมายดอกจันไว้หน่อยนะครับว่าเราก็ต้องตามไปเรื่อยๆจริงๆมันค่อยๆมาทีละนิดแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงของการเมืองในระดับโลกทางฝั่งอเมริกาก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในมหาอำนาจอยู่เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นค่าเงินดอลลาร์มันก็ยังมีโอกาสที่จะแข็ง
นะครับแต่ขณะเดียวกันทางฝั่งของ BRICS เองนะฮะถ้าเป็นในภาพรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเป็นการสร้างสกุลเงินใหม่อะไรขึ้นมาลักษณะแบบนั้นแต่มันจะเป็นแบบแพลตฟอร์มนะครับในการชำระเงินอะไรร่วมกันหรือทำการค้าระหว่างกันซะมากกว่านะครับก็จะเป็นในภาพลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบก็อาจจะยังต้องตามกันต่อนะครับอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่อย่างน้อยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตอนนี้มันเริ่มมีหลายๆขั้วนะครับที่จะขึ้นมาทานอำนาจกันแล้วนะครับจีนก็อยากจะทำการค้าขายนะครับกับซาอุดิอาระเบียซื้อน้ำมันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็แน่นอนที่เราเห็นอยู่นะครับเขาก็พยายามจะเหมือนกับถอยจากค่าเงินดอลลาร์ด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นภาพ direction ที่เราเห็นอยู่นะครับโอ้พี่เบิร์ดมาด้วยนะครับสวัสดีพี่อีกแล้วก็อาจารย์แอนดรูแขกรับเชิญนะครับบอกว่าไม่เก่งอังกฤษนะครับกลัวอ่านชื่อผิดชื่ออาจารย์แอนดรูสต็อตส์นะครับผมนะฮะคืนนี้ทองคำดิ่งลงนะตามแผนไลฟ์ใช่ใช่ใช่ผมเห็นอยู่นะเห็นแล้วนะครับลงมาประมาณ 2,000 เดี๋ยวนะฮะ 2,755 เหรียญใช่ไหมครับเมื่อวานนี่แตะขึ้นไปประมาณ 2,780 มั้งเมื่อเช้ามีบางช่วงขึ้นไปตรงแนวต้านที่สำคัญที่บิลเบิร์ดบอกเลย 2,790 นะครับ so let's talk about gold so what's your take on gold after the election so there are a lot of questions from the audience as well Okay. So right now my portfolio is for my strategy is 25% gold. And it's been that way for a while. And basically, I think I'm probably going to keep that trade on even after the election. I think the other thing is just to make sure that now, but by the way, 25% gold is a big holding. So I would be careful for any of the listeners that if you're going to go overweight gold, I would consider 10% of your total assets to be an overweight position. Going to 15 or 20 is very, very high and brings all kinds of new risks. Now, I reevaluate my portfolio every 3 months. I look at it very carefully and I can get completely out of it very quickly. But that's just one thing I wanted to highlight about gold. Why do you believe in gold? Because 25% of the portion of the portfolio is pretty high. It's pretty huge. Yeah. So I use my methodology called FVMR, Fundamentals, Valuation, Momentum, and Risk. That means that I will sometimes capture momentum, and there's momentum in gold. The beauty of momentum is that you don't even necessarily understand where it's all coming from. But if it's going up, you capture some of that upside. So that's the concept of what we're doing with momentum. But I mean, things are in favor of gold, and they have been for a while. First, instability between Ukraine, Russia, Palestine, and Israel. You've got uncertainty relative to many other things going on. You've also got regulations that change with the BIS, the Bank for International Settlements, that basically allows banks now to hold the physical gold as a reserve. So, and then you've got all these countries, especially Russia, but others that are afraid of sanctions. And so they want to sell their dollars and put it into something else. So what are they going to put it into? Well, gold is a great, thing to put it into. So generally, I would say if you're looking at a long-term perspective, gold is not a great asset class because it doesn't necessarily have a huge long-term return. The volatility of gold relative to the stock market's about zero. So it's really no major correlation, but that helps you when you're trying to reduce the volatility of the portfolio. So I will always have some gold in the strategy, maybe 5 or 10%, but at 25, it's really foreign buying, some changes in regulations, fears about political situation. And that's the reason why. And also you got a US market that's reaching a top basically of profitability. And so, gold becomes a relatively attractive asset class. โอเคนะครับอาจารย์ดูบอกว่าพอดีเมื่อกี้มีคนถามเกี่ยวกับทองคำเยอะพอสมควรนะครับก็เลยดึงขึ้นมาถามเลยแล้วกันนะฮะอาจารย์แอนดูก็เลยบอกว่าจริงๆชอบทองคำอยู่แล้วนะครับถ้าโดยช่วงเวลาปกตินะช่วงเวลาปกติก่อนนะครับก็จะถืออยู่ประมาณสัก 5-10% ของพอร์ตนะครับอันนี้คือช่วงเวลาปกตินะครับแต่ด้วยโมเดลนะครับที่อาจารย์ใช้อยู่เนี่ยนะครับซึ่งจะดูทั้ง fundamental valuation momentum อะไรต่างๆนะครับปรากฏว่าตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่าทองคำมันน่าจะมานะครับก็เลยเก็บทองค
มาในพอร์ตเนี่ยเพิ่มเป็นพอร์ชั่น 25%เยอะมากนะครับทุกคนนะครับนะแต่ว่าตอนนี้อาจารย์ก็เลยต้องเตือนนิดนึงหมายถึงเตือนคนอื่นๆนะครับว่าถ้าเราไม่ได้มีโมเดลเหมือนที่อาจารย์มีนะครับเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจารย์ดูเองเนี่ยนะครับก็จะมีการ revise port เนี่ยทุกๆ3 เดือนอยู่แล้วนะซึ่งก็จะใช้โมเดลนะครับในการวิเคราะห์โมเมนตัมอะไรต่างๆนะครับถ้า3 เดือนมันเปลี่ยนเกมมันเปลี่ยนจริงนะครับก็อาจจะมีการขายก็ได้เพราะฉะนั้นเราเองพอฟังแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่ไป all in ไม่ใช่ไปแบบโอ้โหซื้อ 25% เหมือนอาจารย์ดูไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่เหตุผลนะครับที่สำคัญนะฮะก็คือ1มันเกิดความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในหลากหลายภูมิภาคอย่างที่เราเห็นกันนะครับนะฮะแล้วก็สงครามปัญหาภูมิรัฐศาสตร์นะฮะธนาคารกลางทั่วโลกก็ทยอยเก็บนะครับเข้ามาเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับแล้วก็จะเจอนะในเรื่องของตัวความไม่แน่นอนในหลายๆประเทศนะแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือว่าทางฝั่งของตัวตลาดหุ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันขึ้นไปถึงจุดที่ all time high หลายต่อหลายครั้งละนะครับคืนนี้ยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้ all time high หรือเปล่านะครับซึ่งพอขึ้นไปแบบนั้นเนี่ยแน่นอนให้เราไปไล่ราคาอีกเนี่ยมันก็คงจะอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกละนะครับแต่ว่าทางฝั่งของทองคำเนี่ยมันยังพอที่จะไปได้นะครับก็เลยเข้ามาเก็บทางฝั่งทองคำนั่นเองแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ามองภาพยาวๆเลยนะคาแรคเตอร์ของทองคำเนี่ยเขาไม่ได้มี cash flow เขาไม่ได้ให้ dividend yield เขาไม่ได้ให้ dividend จ่ายเงินปันผลนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องคอยดูตามไปเรื่อยๆแต่แค่สถานการณ์ในช่วงนี้นะครับมันอาจจะเหมาะกับการลงทุนในทองคำด้วยนั่นเองแต่ก็ต้องย้ำนะถ้าสถานการณ์เปลี่ยนอาจารย์เองก็อาจจะมีการขายออกมาก็เป็นไปได้นะครับโอเคนะฮะso let's see the questions about the okay so that is the question about the relationship between the US and China so what's going to affect the relationship I mean the result of the election Well, I think after watching many congressional hearings, what's clear yeah is no Democrat or Republican is in favor of working closely with China. They're all against China. And that's why I think that, we're facing a problem because there's really no standout person saying this is crazy. We've got to stop this. So it's just a steady march towards war. Now, what does war look like? War is a cyber war. War is a war of threats. War is a war of sanctions, of tariffs, restrictions, trying to restrict trade that China's doing with other countries and the like. And so that's the type of war that's really, I think, happening. Also, the war on capital, because basically if the U.S. can deprive China of getting capital, then they're going to slow down the economy. And if we look at fund flows, which I just looked at some statistics on that, and I saw that there was still some reasonable fund flows into China, which I was kind of surprised with. But I think you've got pension funds in America that are so afraid of what could happen with China and U.S. relations that they have to reduce their portfolios long before something happens. Or long before Trump or government says you can't own Chinese stocks, as an example. So that's part of the reason why I've been negative on China, is because I think that all the senators, all the House of Representative members are after China, but also they have a lot of weapons to try to push it down. And the main thing is if they can keep foreign investment from growing in China, they slow down the economy. So I would say that under Trump, we're going to see, I think Trump's a realist, right? Like he's going to work with China to some extent because they just don't have the manufacturing base in America. But truthfully, I don't think that Harris has a great idea about what to do with China. And so it then falls back on the people in the State Department in particular that are probably leading the way on that. And I would say it's still a confrontational relationship with China. And so that's not particularly good for the world. Right. But you heard the news about the China. They be able to produce the chip. I think the 3 nano something. Would that be the game changer between the The problem relation? is America's accelerating China's rise.
and they're doing it by trying to keep them out of the global system and threatening them with sanctions and China's seeing what happened to Russia. So China is smart. What they're doing is saying we're gonna basically make ourselves self-sufficient. You see, the problem with China is that almost all the oil that they get is coming to the Straits of Malacca in Singapore, Malaysia, area in between Singapore and Malaysia. The U.S. Navy can shut down that transport route very easily. And if that happens, they can cut off the supply of oil to China and to Taiwan also, although there'll be oil that will be coming in from California as an example. So one of the challenges that Xi Jinping has is to try to figure out how to become self-sufficient. So people who love ESG, people who love sustainability, they'll see that China has done a lot of solar, they've done a lot of wind, they're doing nuclear, they're trying, now they're also doing coal. But the point is that they're trying to come up with ways to become more energy independent so that they're not threatened. Europe has been killed by the cutting off of Russian gas. It was just an incredible flow at low prices that could fuel the economies of Europe, and they're finished. That's over. And now their gas in particular is really expensive. So if China gets cut off, it's going to be really hard for them. So part of what they're trying to do is prepare for that. And so they're ramping up coal, they're ramping up nuclear, they're ramping up solar, they're ramping up wind, and any other type of way that they think they can get, energy. ครับโอเคนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีประเด็นนะครับที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาก็อย่างที่เราเห็นแหละครับไม่ว่าจะเป็นการแถลงนะครับของทั้งสองฝั่งนะครับหรือในสภานะครับก็จะเห็นว่าไม่มีใครโอเคกับทางฝั่งของจีนหมายถึงว่าสุดท้ายไม่ว่าใครจะขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความตึงๆนะฮะแล้วก็อาจจะมีการใช้มาตรการต่างๆกับทางฝั่งของจีนนั่นคือสิ่งที่เห็นอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันคำว่าเกิดปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นในแง่ของเช่นแคปิตอลเงินทุนอาจจะเป็นเรื่องของกำแพงภาษีนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของการแซงชั่นคือมันเป็นได้หลากหลายรูปแบบมันไม่ใช่คือการเปิดหน้าชนอย่างเดียวนะครับนั่นคือสิ่งที่เราเห็นนะครับซึ่งทางฝั่งของคุณโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยนะครับเขาก็มีโอกาสที่จะจัดการอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เป็นจุดยืนของเขานะครับแต่ว่าคุณคาเมลาแฮร์ริสก็คงจะไม่ได้ต่างกันมากนะเมื่อก็เลยเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับที่ทางฝั่งของอาจารย์แอนดรูเองก็อาจจะไม่ได้แนะนำให้ลงทุนทางฝั่งของประเทศจีนด้วยนะครับซึ่งมันก็มีข้อแปลกใจอยู่เหมือนกันทางฝั่งของจีนเองเนี่ยเขาเห็นโฟลว์นะครับในการที่จะไหลเข้าไปที่ประเทศจีนนะครับแต่พอมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้การลงทุนในจีนเองอาจจะต้องใส่เครื่องหมายดอกจันไว้นิดนึงนะครับว่ามันจะมีความเสี่ยงตรงนี้อยู่นะครับว่าทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยอาจจะใช้มาตรการอะไรเพิ่มเติมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่าอาจจะห้ามไม่ให้บริษัทอเมริกาหรือนักลงทุนอเมริกาไปลงทุนในประเทศจีนเราอาจจะได้ยินข่าวประเภทลักษณะแบบนี้เนี่ยมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับส่วนถ้าเมื่อกี้ผมเลยถามเพิ่มนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งของจีนเนี่ยเขาอาจจะพึ่งพาพวกชิปอะไรต่างๆจากบริษัทในประเทศอเมริกานะครับแต่ว่ามันก็มีข่าวใช่ไหมครับว่าเขาสามารถผลิตชิปตัว3นาโนมิเตอร์เมื่อกี้ผมนึกหน่วยไม่ออกนะครับ3นาโนมิเตอร์เนี่ยนะฮะไอ้ตรงนี้มันอาจจะทำให้ทางฝั่งของจีนเองเขาอาจจะไม่ได้แคร์อะไรมากขนาดนั้นแล้วหรือเปล่านะครับซึ่งอาจารย์ดูก็ให้ข้อคิดไว้อย่างนี้นะครับบอกว่าทางฝั่งของจีนเองเนี่ยเขาก็ถูกบีบคั้นนะเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เองทางอเมริกาเขาก็โอ้โหเต็มเหนียวเลยใช่ไหมครับตั้งแต่สมัยคุณทรัมป์แหละกำแพงภาษีนู่นนี่นั่นอะไรต่างนั่นก็แปลว่าทางฝั่งของจีนเขาต้องดิ้นรนอย่างเต็มที่เพื่อให้ตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองซึ่งก็รวมไปถึงเรื่องของตัวพลังงานด้วยนะครับเพราะว่าตัวพวกพลังงานหรือว่าน้ำมันต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องผ่านตัวช่องแคบมะละกานะครับซึ่งถ้าทางฝั่งของอเมริกาอยู่ๆบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวปิดเลยโหจีนก็งานเข้าสิครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทางฝั่งของจีนเองเขาก็เลยต้องพยายามที่บาลานซ์นะครับเรื่องของตัวอำนาจอะไรในโซนนี้ด้วยนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งนะแล้วก็ยังไม่นับว่าทางฝั่งของจีนเองก็พยายามที่จะสนับสนุนเรื่องของพลังงานนะซึ่งอาจจะผ่านทั้งตัวโซล่านะครับพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยจริงๆเราคุยสัปดาห์ที่แล้วนะครับตัวพลังงานนิวเคลียร์ที่เป็นขนาดเล็กทางฝั่งของจีนเนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาจะทั้งทำยังไงก็ได้ให้เขาพึ่งตัวเองให้ได้ซึ่งก็รวมถึงตัวพลังงานเพราะเขามีบทเรียนแล้วไงที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนใช่ไหมครับแล้วก็ยุโรปเองก็งานเข้านะครับเพราะ
ทางฝั่งของยุโรปเองนะครับก็เป็นคู่ขัดแย้งอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่ทำให้ทางฝั่งของจีนเขาเห็นความเสี่ยงพอเห็นความเสี่ยงแบบนี้ก็ต้องกระจายความเสี่ยงนะครับแล้วก็ต้องทำเองก็ได้ให้ตัวเองอยู่รอดได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับนั่นคือสิ่งที่เราเห็นนะครับจุดยืนของทางฝั่งของจีนนะครับโอเคคุณทะเลนะ How do you predict the trend of Thai stock market after U.S. election and also the fund flow? I mean, Thailand has been a disaster, and it's been going on for a while now as profitability just continues to collapse. Oh, right. And Thailand really needs some help. In companies in Thailand need to start getting up their profits for sure. So Thailand doesn't. Whatever happens in America, Thailand's doing already a pretty bad job for itself. And there needs to be some real change in corporate Thailand. And so that's the first thing. Until we see that there's some real change there, I think we can be in a situation where there's no major earnings recovery. There's so much opportunity for Thailand, but I don't think that they're getting it. Trying to brand things. I recently spoke at a very large company in Thailand that's listed in the stock market, and their gross profit margin was really low compared to their global peers and where it really should be. It should be much, much higher. But the reason why is because their branding is not strong enough to demand a higher price relative to peers that are sitting at, let's say, a 7-Eleven as an example. And so Thailand really needs to continue to invest, in the branding of the business, because Thailand's good. We got good business, we got good leaders, but the question is, how do you scale that? And so that's, but the most important thing I learned as an analyst is that when everything seems terrible, that's the time you should buy. So everything seems terrible in Thailand, but we probably are pretty close to a bottom, and that we can come back strong from. If the Fed lowers interest rates, we're going to see interest rates come down in Thailand, and that can spur some growth. But I don't think that the main constriction on the Thai economy in relation to interest rates is the individuals. So the typical household has such a huge amount of debt that it's just it's unbearable. And so this is part of the reason also why falling interest rates can help Thailand. But it's just not, you can't get a lot of demand going in an economy when most of the people are up to their ears, we say, with debt. So that's a problem. That's a constraint for Thailand. It's just it's hard to beat. ครับโอเคนะฮะคุณทะเลนะถามนะครับบอกว่าแล้วมองอย่างไรนะครับสำหรับตลาดหุ้นในบ้านเรานะครับในประเทศไทยหลังจากการเลือกตั้งนะครับซึ่งจริงๆอาจารย์แอนดูเนี่ยพูดมาโดยตลอดนะครับบอกว่าถ้าไปดูเรื่องของอัตราการทำกำไรของบริษัทเนี่ยโดยเฉพาะในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอ้โห disaster นะครับคือมันหายนะหายนะมากๆนะครับหมายถึงว่ามันต่ำเตี้ยไร้ดินแล้วมันถอยลงมาเรื่อยๆความสามารถในการแข่งขันของบริษัทในประเทศไทยเนี่ยมันถอยลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับอาจารย์เพิ่งจะไปเจอบริษัทจดทะเบียนยักษ์ใหญ่นะครับแล้วก็ไปดูอัตราการทำกำไรปรากฏว่าโอ้โหบริษัทนี้เนี่ยยังถือว่าต่ำกว่าในระดับโลกนะเหตุผลส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของแบรนดิ้งนะว่ามันอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับพวกแบรนด์ระดับโลกเพราะฉะนั้นการที่จะไปดีมานด์เรื่องของตัวราคาเนี่ยผู้บริโภคอาจจะไม่ได้ยอมยินดีที่จะจ่ายนะครับขนาดนั้นมาร์จิ้นก็เลยอาจจะบางกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับแต่ในขณะเดียวกันตรงเนี้ยเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันก็สะท้อนให้เห็นขีดความสามารถในการแข่งขันนี่ขนาดเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วถ้าเป็นพวก SME พวกขนาดกลางขนาดย่อยเนี่ยโอ้โหจะขนาดไหนอย่างไรนะครับอันนั้นก็เป็นหนึ่งประเด็นที่กลายเป็นโจทย์ใหญ่มากๆแต่ว่าในขณะเดียวกันการที่บอกว่ามันแย่เนี่ยถึงจุดหนึ่งในมุมของการที่อาจารย์ดูเคยเป็น analyst เคยเป็นนักวิเคราะห์นะครับก็บอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นจุดซื้อก็ได้นะครับก็เหมือนที่เราได้ยินกันมาแหละครับนะว่าเมื่อตอนที่เหมือนกับว่าคนอื่นเขาไม่สนใจละนะหรือมันแย่ทุกอย่างมันแย่ไปหมดจริงๆแล้วมันอาจจะมีของดีซ่อนอยู่ก็ได้นะครับในขณะเดียวกันการที่ถ้าทางฝั่งของเฟดมีการลดอัตราดอกเบี้ยจริงตามที่วิเคราะห์ไปนะครับสิ่งที่จะตามมา
เช่นในบ้านเราก็คงจะหลีกเลี่ยงเทรนด์ตรงลักษณะแบบนี้ไม่ได้หมายถึงว่าก็อาจจะต้องมีการลดดอกเบี้ยซึ่งมันก็อาจจะมีตัวช่วยนะครับเป็นการช่วยประชาชนทั่วไปคนตัวเล็กตัวน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าไปดูโอ้โหหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันเยอะมากนะ89%ของ GDP ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับโอเคโอเคใครมาก็อเมริกันเฟิร์สนะครับคุณเคบอกนะโอเคนะฮะขอดูหน่อยท่านนี้นะครับบอกว่า Oh, is it possible to see the World War III? Yes. If you remember, last time we talked, I talked about World War yeah. 2.5. Oh, yeah, and right. that was the takeover of Europe by US. Now we can see that the US really needs Europe to fight against China, and that is the World War III, the ultimate one that's coming. Now, if one of the things that's very scary is if Biden and his team, they keep pressuring Putin and keep not being willing to talk in any way, which nobody does that in real life. People work out problems as best as they can, but there's just no discussion. America's right in this. And so there's a risk that pushes us to, and think about how Putin's got his red lines, and we've been crossing them recently. And with F-16s flying over and other things, missiles shot into Russia, clearly controlled by US and US technology. And so that's one of the things I think that people like about Trump is that he's committed to stopping war. And so he would do it by sitting down with Putin and say, let's stop this and let's come up with a deal. So, but I would say there's a real chance that we're close to global war. And that's the problem. The problem is this though. In Thailand, we like to think that we're independent and that we haven't been colonized or conquered, and that we want to maintain our independence. But when America says you pick a side, Russia and BRICS and China, or US, which one you want? Which one is Thailand going to pick? They're probably going to pick the US. They have to, right? So also I try to tell my Thai friends to don't take too much comfort in the idea like we can be neutral in this. It's not going to be easy to be neutral. And that's how world wars start, right? Is that some incident happens and then the opposing force is trying to get allies and people to join with them to fight. And that's definitely, part of it. So I am very scared about it. And that's another reason to have gold right now. ครับครับโอเคนะฮะท่านเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยที่เราเห็นสงครามนะครับหลายๆที่เนี่ยอันนี้ถือว่าใกล้เคียงกับสงครามโลกครั้งที่3มีโอกาสที่จะเห็นหรือเปล่านะครับอาจารย์ดูก็บอกว่าตอนนี้มันคือ 2.5 นะครับยังไม่ถึง3นะฮะถ้า3คืออเมริกากับจีนนะครับแต่มันยังไม่ถึงตรงจุดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยก่อนหน้านี้คือทางฝั่งอเมริกากับยุโรปเนี่ยก็อาจจะมีบางช่วงที่เขาหึ่มๆกันอยู่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องกึ่งจับมือละนะครับเพื่อเป็นการต่อสู้กับขั้วอื่นนะครับขั้วอื่นก็คือเนี่ยทางฝั่งของจีนแล้วก็เดี๋ยวจะมีฝั่งของรัสเซียด้วยนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่เราเห็นเขาถล่มกันอยู่ตอนนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นของอเมริกานะครับซึ่งหลายคนลุ้นว่าคุณทรัมป์จะชนะหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งในนโยบายของเขาก็คือว่าถ้าขึ้นมาจริงปั๊บจะเบรกเลยเดี๋ยวจะไปคุยกับคุณปูตินนะครับบอกว่าเฮ้ยเรามานั่งคุยกันหน่อยดีไหมนะฮะแล้วก็จับไม้จับมือกันทำดีลกันน่ะคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกอยู่แล้วเขาเป็นดีลเมเกอร์นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไปหาข้อตกลงตรงกลางแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหยุดสงครามนะครับหลายคนก็เลยลุ้นตรงประเด็นนี้อยู่นะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ดูก็ชี้ให้เห็นอีกมุมนึงนะครับบอกว่าอย่างเมืองไทยเองเราอาจจะบอกว่าโอ้เราชอบเป็นแบบนูโตรอ่ะเราชอบเป็นแบบกลางๆไม่เลือกข้างผมนึกคำอยู่คือคำว่าไม่เลือกข้างนะครับแต่เอาเข้าจริงในชีวิตความจริงเนี่ยเดี๋ยวพี่ใหญ่อย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยตกลงคุณเลือกข้างไหนคุณเลือกอเมริกาเปล่าคุณเลือกบริกส์หรือเปล่านะครับคุณเลือกจีนหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าบอกไม่เลือกข้างเนี่ยนะฮะในมุมของอเมริกาเขาก็จะบีบให้เราเลือก
อยู่ดีนะครับสุดท้ายนะเราก็อาจจะต้องมีการเลือกเช่นทางฝั่งของอเมริกาอยู่ดีนะครับอันนั้นก็เป็นสไตล์ของประเทศมหาอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าที่เป็นกลางนะครับไม่มีอยู่จริงนะครับสุดท้ายก็ต้องเลือกให้ดีว่างั้นเถอะนะครับอันนั้นเป็นประเด็นที่อาจารย์ดูพยายามจะบอกเพื่อนคนไทยนะครับว่านี่คือเกมระดับโลกเขาเล่นกันแบบนี้นะฮะ Okay so I think let me see the questions from the audience I think that's it for the Okay. audience okay so any last few words that you would like I would give to one say to the prediction. audience Last time we talked about the World War 2.5 right and my prediction is that over the next 4 years, tax rates are going to come down massively around the world. And this is the reason why is because it's the best tool that Republicans and people who are more right wing that are starting to take over politics in Europe a little bit and in the US a bit, particularly if Trump gets into power, that we're going to see, basically, if you think about the Democrat Party or liberal, they tax, the money that people have, and they use that tax to start many different departments and programs in the governments. And the only way that the Republicans can win in the future is potentially cutting the budget of all these. And that's, you do that by reducing taxes and say, we don't have the money to pay. And that's the reason, that's the way you reduce the number of, I was just looking around and trying to look at research about the percent of people in the US government that are administrative type of people who are Democrat leading versus Republican leading. And it's 80% Democrat. So part of what's happening is that within the whole government, there's a whole force that's against Trump and against Republicans. And it's hard to beat them once they're in those positions. Very hard. So that my prediction is that the right-wing parties around the world will try to cut taxes as low as they can to defund the many different programs that are going on supported by the liberals in the government. And the end result of that is that it is actually a combination of positive and negative. The positive is maybe you could unleash the economy and have less regulation and all that. But also, it can be that it unleashes these people to fight back. Right. And so that's the thing that I'm thinking a lot about is that I think tax rates are going to come down pretty substantially. I was thinking about if I was in the US now, I would start a petition or a movement to say no more than 15% taxes that any government should take from the people. And what's funny is that number is the number that the EU says that must be your minimum tax number. They want everybody to use a minimum tax number of 15. That's the first thing. The second thing is I'm really worried about Thailand because Thailand is just following the EU. And they're following it by instituting new tax policies related to overseas investments, which we've seen, shake up a lot of people. And nobody liked that, right? Nobody liked the idea of changing the way they're being charged taxes on their foreign investments. But was there any politician against it? Were there any outcries putting pressure on the Ministry of Finance to stop doing that? No. No, and it's going to get worse because this worldwide tax that they're talking about doing, where Thai people will have to pay tax on income all around the world, is just another step, another thing, and nobody's protesting it. And the reason why these things are happening is because of commitments to OECD as well as European Union and others, where they're getting, Thailand is, the Ministry of Finance is being pushed from, deals that they've signed that now are coming home. And now the impact of these are going to be pretty significant on Thailand. I would just recommend that everybody wake up and put pressure back onto Ministry of Finance to try to get them to stop and think what they're doing, because some of these policies that they're being pushed to do
by their common reporting standards, and European Union and other places, OECD countries, could have some really negative effects for Thailand. So that's the two things: tax rates 15% to get rid of the funding or defund the liberals in the government. And the second one is that the revenue department is probably just going to march Thailand into an awful, awful tax situation, and nobody's going to stand up and stop it. And we need people to stand up. We need politicians to stand up so that Thailand Ministry of Finance doesn't do something that really causes long-term damage, that they think, they're complying with whatever agreement that they sign. ครับโอเคนะครับในภาพรวมนะครับในช่วงท้ายนี้นะครับอาจารย์ดูก็บอกว่าทางฝั่งของอเมริกาหรือจริงๆหลายประเทศแหละนะครับว่าอาจจะมีการลดนะครับในเรื่องของตัวอัตราภาษีลงมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเกมการเมืองของเขานะครับเพียงแต่ว่าในมุมหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเกิดภาพนั้นนะครับในขณะที่ในบ้านเราเองสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าก่อนหน้านี้เองนะเราจะเห็นการประกาศว่ามีการเก็บภาษีหุ้นที่เราลงทุนในต่างประเทศใช่ครับแล้วก็เราอาจจะมีการถกในเรื่องนี้นะครับแต่ไม่ได้มีการที่เหมือนกับไปถึงขั้นประท้วงหรือไม่เห็นด้วยอะไรมันเราไม่ได้เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับซึ่งในขณะเดียวกันการที่เราไปตกลงดีลนะครับกับทางฝั่งของ EU อะไรต่างๆ OECD อะไรต่างๆนะครับเราก็ต้อง comply หรือว่าเราต้องทำตามเรื่องของภาษีแบบนั้นซึ่งจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นนะครับก็เลยอยากจะส่งเสียงสะท้อนนะครับไปยังทางฝั่งของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆ Well thank you very much อาจารย์แอนดรู ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับแล้วก็ thank you for the audience as well นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาฟังในวันนี้ด้วยเดี๋ยวครั้งถัดไปนะครับจะเรียนเชิญอาจารย์ดูมาคุยในเรื่องไหนยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยอันนี้ดึกละจริงๆเลยเวลานะนอนสำหรับอาจารย์ดูแล้วด้วยนะครับแต่ยังอุตส่าห์นะครับมาคุยกับพวกเราในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะนะครับนี่คือไรท์นาวใบเงินพดทุกเรื่องที่นักทุนต้องรู้ครับสวัสดีครับ